Jotono sari kaham, swkango Ishwarno hambai rwo tei hambai rwo joto chini Tiprasani takhuk tei bukhukrokno. Tamni hinkhe chini Paidal Yatra chwng more than 2 months, 2 mas upor chwng Paidal Yatra chini Tiprasa dophani bagwi yoksama mana bagwi chwng himlaimani. Abo chwng simi kosto khaimani ya, abo joto lukurok khulummani, diyaimani tei surimani bisingtwi jotono success wngwi phaikha. Success wngmani uklogo chini joto takhuk bukhukrokni phan tongo. Tani hingkha khe chini Tiprasa rokni phan sara chwng omo kuno motei khaimaya. Haini bagwi tei waisa jotono no hambai rwo. Tei omono ang kok kwcharnani muchugo chini Tiprasa rokno, chini Sir David Murasing je tini welcome khaijak phuru kok samani, abono chwng muito narwkna nango. Tamni hinkhe chwng joto kwbangma neta rokno no nailaikha, nuklaikha. Abo tabuk public ni yago chwng yapharwi rok khe chanai, chwng groupism khaiyawi nai, chwng nini ani khakyawi nai, chwng bomo bo soi, bomo bo correct, abono sayawi nai chwng je public rok chongmani abono chwng leader swnamna nango hai se. Tamni khe ang o 2 mas chini lukurok, Tiprasa lukurok surimani bisingtwi sogwi kha, kosto tamo sikha, bujikha, abo neta rok, MDCs, MLAs, ministers, borok bahai bo borok twma khaikha, abo chwng jotono experience mankha, sikha hai se. Tophano public rok wansogwi, public rok bujina nango, bahai borok twma khlai. Chwng politics hinwi khasi kheno nugwi phaikha, hwnkheno chini Tiprasa rok ha tei dophani bagwi hinwi chwng sawi khwnawi phaio. Eba khe ha tei dopha hinwi hwnphano ha ni bagwi chini MLA, MDCs, chini leaders kotor kotor jeswk phano wngthung, borok sabo tamo khlaikha abo chwng wansukwi naikha hwnkhe chwng sai mano. Ha ni bagwi khok bwswk ba ra bwswk ba bwswk taka, bwswk rang sabo samungo phwnangkha ba chini ha bumung kaisa manani bagwi chwng bo jagao rang no use khaikha. Main khe abono chwng politics khai phano, politics ni twi khe chwng rajniti ni twi khe thang phano chwng first chini daitw hwnkha hwnkhe ha bumung mannani eba khe ha registration khlainani eba khe chwng land rights manani. Abono twiwi chwng accord implementation ni bagwi thango, Greater Tipraland ni bagwi thango, illegal migrant ni bagwi thango. A kaitham je chwng sanmani no mankha hwnkhe se chwng yok samung mandrop wngnai hai se. Ar chwng ha no twiwi samung khlaiya hwnkhe, jeswk phano wngthung, ha kwrwi hwnkhe chwng bo jagao nok tangnai, ha kwrwi hwnkhe bo jagao chwng mui kwthwng kaiwi chanai, chwng hai ha-o to kaiwi chamaya bwle, ha kwrwi hwnkhe chwng biyang tongnai. Jotoni sai chini ha si most important, aboni bagwi ang ani public Tiprasa rokno ang koyani muchugo. Tabuk phaidi chwng public rokno chwng yapharwi rwlainai, bwskangni salo thinango chwng bomo hai borokno chwng leader swnamnai, bomo hai borokno chwng bomo hai borokni kokno nanai, abo janija area o janija public ni Tiprasa ni muchungmung khaino Tiprasa rok janija area o janija no choose khlai laiyani sakthar di, eba khe bubagrano kwbangmano phemloknai, kok narwnai, obo hai kwbangma tongwi mano. Tani hinkhe bubagra bo haino joto grass level o sai manya wngo, joto leaders no sai manya tongo. Hinkhe bubagra je leader bo bai tongnai ba je leader boni oro thangwi kok sainai, aborokni kokrok khna kugo. But abo bai problem solve wngya. Problem bahai khe solve wngnai hinkhe je jani ja area ni public rok je borokno chongnai ba je borok muchungmani hai khe khai kha hinkhe jani ja local ni Tiprasa ba public rok borok chongkha hinkhe no joto jaga no pass wngwi manai, ar pass wngwi bo haino local ni leaders no naiya hinkha hinkhe borok ulo majra mannai. Aboni bagwi ang haino hai jotto Tiprasa rokno hambai rwphio, chini pedal yatra o chubamani bising, chubamani bagwi teibo Sir David no bo ang hambai rwo, tamni khe boni netrite omo hai samung kotor rok khlaiwi mano, teibo bwskango teibo khlainai hinwi asa khlaio. Phari chwng yak bai yak romlaiwano, thansa wnglaiwano, thansa thansa hinwi bukhuk bai simi wngkhani wngya, abo jotono uansukna nango. Tamni hinkhe public rok sio je bahai khe, public rok sio je bo neta bahai bo abo jotono. Jodi siya hinkhe norok ano phone call khaiwi bo swngwi bai mano, ang jotono sai mano. Tamo khe chwng joto thansa wngnani nangnai, thansa wnglai sinai, phaidi chwng swmai tanglaio. Bosor bosor chwng sajaknai kokno salaiano, hwijaknai kokno hwilaiwano, o kokno poito khlaiwi nai chwng chini chobano bwskango ma twlang lainai. Jotono haino hai hambai, chayarok sajakmani tongkha khe nakar baidi, Bubagra long live, Tiprasa long live, Tiprasa daitino yok samung manthung. Jotono hambai, khulumkha.